D acu i d tamusni? D acu i d tidet deg imi n wayeḍ? D acu-t wazal-inu di ddunit-a, gar lɣaci, di twacult-iw akked widen i yi-d-yezzin? Acḥal ẓẓay win yellan sennig-i, zdat-i, sdeffir-i? D acu-t wayeḍ? Ayɣer bennuɣ tigejda-w s tmuɣli n wiyaḍ? Nora d taqcict ixeddmen di yiwet n tkebbanit, di yiwet n l'entreprise. Yal ass tessaram ad terbeḥ i ddunit i tettidir, imi teẓra aṭas n temsal cuddent-d ɣer tedrimt. Teɛteb aṭas. Tefka-yas tegnit ad tennerni di ccan n wayen i txeddem. S tḥerci d waṭas uxeddim, tessaweḍ tekka-d nnig n yerfiqen i d wi txeddem. Une promotion. Teqqel d tacaft-nsen neɣ d la responsable. D nettat i d-ikecmen d taneggarut ɣer lxedma. Acu kan, d nettat i d-yufraren uqbel-nsen merra, imi i sen-d-tewwi ajdid di tmuɣli i sɛan ɣef temsal. Xas ma tefreḥ imi tessaweḍ tɣellet leɛtab-ines, di ddunit n yemdanen, rrbeḥ n kra d taɛwint n lehmum n wiyaḍ. Qwant tismin, yelḥa wawal. Uɣalen wid i s-d-yezzin heddren fell-as. Wa yenna: "Alaxaṭer k-ters ɣef tiṭ n directeur." Wayeḍ yerna: "Limer ur teqqil ara ɣef rebɛa, ur s-id-ittṣiḥ ara umḍiq-a." Wayeḍ iḥekku acu i texdem d leflani, wihin d wagi. Wayeḍ yewhem amek i tt-ssulin, alaxaṭer ɣer ɣur-s ur teẓwir ara. Wayeḍ yenna: "Uh, icuḥ Rebbi, aggur sin ad yuɣal kullec ɣer din." Wayeḍ yettadder-d deg wacu i teɣleḍ, ayen ur texdim ara akken iwata deg wasmi i d-tekcem ar tura. Mačči d yiwet, mačči d snat. Wa yenna-yas-t-id ɛinani s udem-is, wayeḍ teɣra-t-id deg wallen-is neɣ deg waddud-ines. Xas ma yella tiyitwin ur d-rrisent ara ɣef tfekka-s, acu kan, akken i s-yenna yizem, leǧruḥ qqazen ḥellun, yir lehdur qqazen rennun. Ussan unezgum ttawin-tt-id ɣer teswiɛt d wussan asmi i tettidir d wergaz-is. Tɣil tufa-d ɣer waniwa ara tezdew di ddunit-a, ad tebnu ayen tessaram, acu kan teffeɣ-as tirga mxalfa. Ziɣen tekcem ɣer lɣar n uzrem. Xas ur tt-yekkat ara wergaz-a, acu kan yessufeɣ-d deg-s lleft n meɣres. Iles-is yecba taḥbult n warẓaẓen. I tazwara yerra-tt kan di ṭṭerf. Iɣull-itt s ṣṣifa-s d tfekka-s. Syin akkin, ula d iḍes ur yeggan ara yid-s, yernu ireggem deg-s. Ɣer taggara, yuɣal anda yella kra n weḥḍiḍ di ddunit-is, ad s-yefk irebbi di ṣṣura n Nura. Xas tumen s taḍsa n wuglan, ɣer tizi n tudert akken, tufa-t-id di teglimt n wemdan yeqqlen d axṣim i yiman-is. Ur yesɛi ara tabɣest akken ad qqimen ad brun, yal yiwen ad iruḥ di tama-s. Yal taswiɛt ad t-id-tafeḍ ijebbed-as-id timseḥṣal. Yeqqel-as wexxam i Nura d ifri ɣef ččḥen iziren n tafat, tayri, leqder akked tmusni. Attaya tiyita yeqqazen si sdaxel. Xas tesbedd lqedd zdat n yemdukal akked wid txeddem, xas ma terfed adrar s tḍadect, tqubel iḥemmalen n ddel, teɛzem i rrbeḥ d usnerni, deg uxxam, tbubb ddel d tmuḥqranit, tezzer di temda n tayri iluɣen. Lluɣ i d-yekkan si tama n wergaz-a i tenwa tḥemmel. Simmal tetteddu, tettaf-d iman-is di lḥebs i s-tebna tayri. Almi d asmi d ayen ikkes sser fell-as, dinna tewweḍ tfidi s iɣes. Terfed lqecc-is, truḥ d webrid-is. Deg uxeddim d ajajiḥ n tismin, deg uxxam d tabuciṭant n ccfawat. Anda terra mačči din. Ɣer taggara n waggur, imi dayen yal tama ad tesseɣras, truḥ ad tesɛeddi taggara n ddurt ɣer baba-s. Baba-s yewwi la retraite, yeqqim di taddart, ixeddem d aḥeddad. Mi i yeṭṭef uzzal, lkir ad ijebbed alamma yesserwa-yas tirɣi. Mi s-tefka i Rebbi ẓẓebra, afḍis ad d-yessufeɣ deg-s ccbaḥa yeffren. Akken i s-tenna ɛemti: "Aql-am ẓẓebra uḥeddad, yal tiyita deg-s wefḍis. Ad kelfeɣ medden i Rebbi, d kra yesseɣzafen iles-is. Lfeṭṭa ad tuɣal ɣer uḥeddad, Nnḥas ad yeqqel ɣer bab-is. Ihi Nura truḥ ad tesɛeddi taggara n ddurt ɣer baba-s. Teḥka-yas amek tuli deg uxeddim, amek i heddren fell-as, ayen i tt-iqellqen. Xas ma yella tqubel iɛturen, tesbedd idmaren-is s lɛezz, acu kan yir lehdur qqazen deg-s. Abeɛda imi d-ulint yir ccfawat, uɣalent ṭṭfent miḥlal deg walleɣ-is. Yenna-yas baba-s: "Tecfiḍ acu mi d-qqareɣ ɣef wergaz-im? Ayɣer tettakeḍ irebbi i yir lehdur n medden, i wayen ur nesɛi lfayda di ddunit-im? Amzun akken tebɣiḍ ad tebnuḍ kra s iqeclalen, tettqadareḍ winna i yekksen sser fell-am." Tenna-yas Nura: "Mačči d lemqadra a bah. Fkiɣ-asen irebbi imi d nutni i yessnen xir-i. D imenza ɣer wanda i xeddmeɣ akkagi. Yella deg wacu i yi-yugaren, xas ma yella d nekkini i d-yufraren deg umḍiq-a." Imuqel deg-s baba-s, almi aṭas iqerreb yeddem-d aseffud yenna-yas: "Muqel, uḥwaǧeɣ ad yi-d-teqḍuḍ yiwet n tɣawsa. Ahat syin akkin ad tettuḍ ayen i heddren fell-am. Azekka n ssebt, yella ssuq di taddart-a, ilaq ad tekkreḍ ṣṣbeḥ zik, ad truḥeḍ ad tezzenzeḍ aseffud-a. Yeswa 150 000. Xedmeɣ-t acḥal aya, qqareɣ-as deg wass ɣer wass ad t-zzenzeɣ, atan yefka-kem-id Rebbi, d kemmini ara t-yawin ɣer ssuq. Acu kan, ur ilaq ara ad yens seddaw 150 000, d tagi i d ssuma-s. Akkagi ad twaliḍ udmawen nniḍen, ad twaliḍ diɣen dik amek qeṭṭun d wamek znuzuyen." Azekka-nni, taṣebḥit kamel teɛreḍ ad tezzenz aseffud-nni i s-id-yefka baba-s. Win d-ibedden ɣer-s, mi s-tenna acḥal yeswa, din din ad ibeddel abrid. Qqaren-as-d, tebɣa ad terbeḥ deg yiwen n wass, aseffud n 15 000, tebɣa ad tezzenz i 150 000. Ɣer lmaḥel lfaḍur, tekcem s axxam, tewwi aseffud yid-s, ulac win i t-yuɣen. Teḥka-yas i baba-s amek d wacu i s-id-qqaren medden. Baba-s yesmeḥsis-as kan. Mi tfuk Nura, yenna-yas: "Mi tfeḍreḍ, ruḥ awi aseffud-a ɣer tudrin ufella. Llan dinna xemsa iḥeddaden. Yiwen ad t-tafeḍ ɣer Temri, wayeḍ ɣer Tizi n Yires, wis tlata di Teɛwinin, wis rebɛa di Texlict, ma d aneggaru atan deg Ulma. Aweḍ ɣur-sen, steqsi-ten acḥal i zemren ad aɣen aseffud-a. Ini-asen kan acu n ssuma i zemren ad s-fken, acu kan ur znuzuy ara." Mi iɛedda lfaḍur, tewwi aseffud truḥ ɣer iḥeddaden yellan di tudrin ufella. Deg wul-is iqqar-as-id kra: "Amek di ssuq yiwen ur t-yuɣ, di tudrin yeḍmeɛ ad t-aɣen s kada wa kada. Ma fkan-as-id 10 000 d aṭas. Yernu tura, lɣaci akk sseḥmayen s tkuzint n lgaz." Aḥeddad amenzu yenna-yas ad t-aɣeɣ s 500 000. Wayeḍ yefka-yas-id qrib 700 000. Wayeḍ yefka-yas-id ssuma nnig imezwura. Yella win i s-id-yennan ad t-aɣeɣ s 2 imelyan. Nura cerqen-as isusfan, teldi kan deg wallen-is, tewhem. Amek, aseffud, d aqeccaḍ n wuzzal, bɣan ad t-aɣen qrib 2 imelyan? Tewhem kan. Mi d-tezzi s axxam, teḥka-yas i baba-s amek tella, acḥal i zemren ad s-id-fken d idrimen. Yella win i tt-ittḥalliyen ad s-tezzenz i 2 imelyan. Yenna-yas baba-s: "Amek tura i d tasɣart-is? Ṣṣbeḥ-agi, ula d yiwen ma yeqbel ad m-id-yefk 150 000. Tufiḍ-d di tudrin ufella win i m-d-yefkan ugar n 10 imuren n zzayed ɣef ssuma i s-nesbedd. D acu i tfehmeḍ di temsalt-a?" Tenna-yas Nura: "Ala xaṭer ṣṣbeḥ-agi di ssuq, widen d-ibedden ɣer ɣur-i akken ad t-aɣen ur yi-ssinen ara, ur ssinen ara azal useffud-a i bɣiɣ ad zzenzeɣ." Yenna-yas baba-s: "D acu i twalaḍ tura di temsalt-a? Ayɣer iḥeddaden ixeddmen uzzal am nekkini fkan-am-id nnig n ssuma-s, yella win i kem-ittḥellilen ad t-yaɣ s 2 imelyan? Ma d wid i d-iqerben ɣer ɣur-m di ssuq, ufan-d belli ɣlay s 150 000." Txemmem cwiṭ Nura, tezzi aseffud, tmuqel-it s wadda s ufella, terra lewhi ɣer wayen iwecmen fell-as, tenna-yas: "Iḥeddaden, taflaḥt-nsen d uzzal, d timest. Ma yella win yenwan ad yi-d-yefk 2 imelyan, almi yessen azal-is, almi iwala deg-s ayen ur walan ara akk medden i t-iɣunzan." Yecmumeḥ-as baba-s, yerra-yas: Aseffud-a yellan gar ifassen-im, yettabaɛ lfuci aɛebbas. Lemkaḥel i xeddmen Leqbayel asmi i tbedd tgelda n At Ɛebbas gar lqern wis 16 akked lqern wis 19. Ala iḥeddaden i yeẓran azal-is. Ɣef waya yella win yettḥellilen deg-m akken i as-tzenzeḍ. Tura xemmem ɣer yimdukal-im, wigi i d wid txeddmeḍ. Ayɣer ara tesserseḍ sseɛd-im, taḍsa-m, lɛezz-im, leqder-im d lhiba-m deg yirebbi-nsen? Yella acu n tektabin i ɣran akken ad rren tawwurt i lmut? Yella acu yellan d lbaḍna n tudert ala d nutni i tt-yeẓran? Yella win yessawḍen gar-asen ad d-yerr yiwen yemmuten, xas ma d tizit, akken ad yessiweḍ ad ihedder fell-am, ad d-yeggar iɛturen? D acu n wedrar i ten-id-yurwen, akken ad kem-id-muqlen amzun d tawdect? D acu n ssuma i sɛan imi ttellin deg imi-nsen s tismin d uɣunzu? Mačči s yiɣes d weksum i bnan ula d nutni? Ilaq ad teẓreḍ a yelli, taɣawsa ternu di ssuma ma teɣli-d gar ifassen n win yessnen azal-is, win yeẓran d acu ufus i tt-iweṣfen. Ma ticki i d-teɣli gar ifassen yumsen, ad tuɣal d tacmat. Winna mi yumsen ifassen-is, winna mi yettriḥ yimi-s, akken yebɣu yesɛa rriḥa ujeǧǧig, ala ayen swayes yettriḥ nnefs-is ara yettḥussu. Yak teẓriḍ, d ucmiten i yettcemmiten, d imeɛfan i iɣunfan aman. Di ddunit-a a yelli, ma ur tesbeddeḍ ara lqedd-im, ddel n wiyiḍ am yuɣal d taẓayt ara kem-yesseknun. Ma yella ur tefriḥeḍ ara s wayen tḥellaḍ neɣ s wayen teswiḍ, tirṣaṣin n medden am neqqrent idmaren-im. Ma terriḍ ara zzerb i yir lehdur, ssix n wulawen n wiyiḍ, ad kem-yeǧǧ am tcelbiḍt-nni mi yebra uzrem. Ma yella ur tesbeddeḍ ara lɛezz i yiman-im, ulac win ara m-yeččaren ul-im d lferḥ. Medden, ugar deg-sen d timest iskawayen aman. Yid-sen, ma ur tuzageḍ ara, ddɣel-nsen ad kem-yesserɣ. Ulac win izemren ad kem-id-isellek di ddunit-a, ma yella ur tefkiḍ ara tayet i uḥbib yellan deg-m. D kemm i d aḥbib n yiman-im, ɣur-m i llant tsura i tewwura imedlen. Ma yella tessakeḍ tameẓẓuɣt i yeɛturen n medden, ad teqqleḍ d taɛdawt n yiman-im. Mi d-yecreq yiṭij, ad tessexsiḍ fell-am. Mi teǧǧuǧgeḍ, din din am id-yarew tagrest d ssḥiq d usemmiḍ. Mi tbeddeḍ am tmeṭṭut yebɣan ad tidir tudert-is, s tlelli-s, s tayri-s, s tmusni d zzhu n tfekka-s, din din am id-yuɣal d lemqes, ad yettcerrig di ṣṣura-m, alamma tufiḍ-d iman-im d taɛeryant. Ayen heddren medden, mačči d tidet yiwet uḥeddad. Yal yiwen d acu i yeqsed, yal yiwen d acu i t-id-yewwin ɣer webrid-im, yal wa s ttrebga-s, yal wa d acu i iɛac, ama d tismin, ama d ddel, ama d ddɣel. Rrbeḥ-im izmer ad d-yesmekti i walbeɛḍ ayen yexṣer di ddunit-is. Taḍsa-inem d imeṭṭi-s, addud-inem d kennu-s, asirem-im d layas-is. S kra n win yetthuddun asirem n wiyiḍ, almi i thudd tgelda yesɛa deg werwiḥ-is, i d-yeddem iqubac ɣer wiyiḍ. Ma yettazu deg-m, sik yuɣal werwiḥ-is d ilemsir, ur yeǧǧi kra di teglimt-is, ur yeǧǧi kra deg yiman-is. Tismin sderɣilent, ṭṭmeɛ yessexṣar ṭṭbeɛ. Ur yettafeg deg yigenwan win yendin tiqfet i leɛmer-is. Ur yettidir di liser win iẓeṭṭen tamrart i temgerḍt-is. Win yebɣan igenni, ilaq ad yeǧǧ tiqeftin yettandi werwiḥ d tid n medden. Win yebɣan liser, ilaq ad yesseɣres ssnasel n tugdi, imurar i t-ixenqen di tmetti. Yal wa s tudert-is, yal wa yettmuqul-itt s wallen-is. Wa yeldi-yas tawwurt, ibedd ɣef umnar iqubel tizi s yidmaren. Wayeḍ yeldi-tt acemma kan, yekna si dderk n tugdi, yettkukru ma yella kra i d-ibedden. Ma d aneggaru, yesṭuṭuc di texjiḍt n tsarut, yettḥellil di rreẓẓa, awer yeqleb wudem-is akken ad imager leɛǧeb. Efk tameẓẓuɣt i widen i m-yebɣan taḍsa, widen yebɣan ad teǧǧuǧgeḍ, widen i m-yebɣan tafat di yal tagnit di ddunit i di tettɛiceḍ. Widen, ma nnan-am-id tidet, xas ad kem-teqreḥ, ḥseb-itt d taṣeddart di ddunit-im, d adebder ɣef ara taliḍ akken ad tzedɣeḍ lɛali. Efk lweqt-im i bab n wul, win izerɛen asirem, winna iẓeṭṭen tafat, mi yekka uẓeṭṭa tundar n ṭṭlam, deg ubrid-is, tebrek tettwexxir, tettaǧǧa amḍiq i tafat, tafrara d udem n rrbeḥ.